Mwarabonye n'imodoka ntoya twakoze, nayo nyene itanywa igitoro. Ibi byose rero biri mu mugambi wo gufasha abenegihugu kugira ngo bashobore kuronka ubundi buryo bwo kwiyunguruza butarinze gukoresha igitoro. Kandi biri muri ya ntumbero y'umugambi wa leta kugira ngo yambona kazoza ya leta y'u Burundi, yuko mu mwaka w'2040 iyi moto entretien yayo ni entretien twavuga yuko ingana n'ubusa. Ni ukuvuga nta bintu vyindi vy'amavuta ya vidange, amavuta yo kuvangana na essence nka kujya kw'izindi moto ikenera. Icyo ikenera gusa ni umuyaga nkuba, hanyuma umaze gusharija ugashobora kuyigendesha, ukagira ama courses yawe atangoranye. Ibyo bita les gaz à effet de serre bihumanya ikirere mu bidukikije rero ni ingendeshwa nyazo zikingira ibidukikije. Ni ingendeshwa nyazo zikingira, ari naco gituma kubera yuko isi yose ubu yahagurukiye ikibazo ca changement climatique, izi ngendeshwa hanyuma tugashobora gushika kucyo Abarundi batwitezeko, aricyo kuronka izi ngendeshwa mu buryo bworoshe. Ndiko ndavuga iki kubera ko hamwe tworonka uburyo bugwiriye, hanyuma ibi bikoresho dusanzwe dukura hanze bikaza ku bwinshi bitubutse, hariya tubigurira tuca tubigura ku mahera make, kuko ntumye ko nka konteneri y'imoteri sindayigura cyo kimwe nuko notuma imoteri 10. Iyo kontinere rero ikiza ku giciro cyamaze kuja hasi cyane, ku buryo bw'uko n'iyi ngendeshwa. Reka tubashimire kandi tubahe n'ikaze kuba mwashitse hano kugira ngo tugire ibyo tubashikiriza ku bijanye n'ivyo iri shirahamwe ryacu Electromeca ririko rirarangura muri uyu mwanya, kandi rimaze iminsi ririko rirakora kugira ngo mwebwe hamwe n'abenegihugu muri rusangi bashobore kumenya ibyo turiko turakora, hanyuma bamenye n'imigambi n'imigabo iri shirahamwe Electromeca rifise. Kaze rero, icyatumye ahanini twifuza kubasangiza iki kiganiro ni ukugira ngo tubamenyeshe ko iri shirahamwe ryacu ariryo Electromeca rimaze iminsi, mwarabibonye mu biganiro byarenganye ku ma media atandukanye. Tumaze iminsi rero turiko turagerageza gukora ingendeshwa zitanywa igitoro. Mwarabibonye twaratanguye tuzangura ku makinga y'abantu bagendana ubumuga. Turabona yuko ariko arabafasha bamwe mu bo twazihaye. Hariho ni moto mwabonye mu biganiro byarenganye twamaze gushira ahabona, nayo nyene ikaba ari imoto itanywa igitoro. Mwarabonye n'imodoka ntoya twakoze, nayo nyene itanywa igitoro. Ibi byose rero biri mu mugambi wo gufasha abenegihugu kugira ngo bashobore kuronka ubundi buryo bwo kwiyunguruza butarinze gukoresha igitoro. Kandi biri muri ya ntumbero y'umugambi wa leta kugira ngo yambona kazoza ya leta y'u Burundi, yuko mu mwaka w'2040 tuza dufise igihugu cifashe, hanyuma mu mwaka w'2060 tuzoba dufise igihugu kimaze gutera imbere. Rero muri Electromeca twafatiye kw'iyo mbono kugira ngo dushobore gufasha kugira ngo bwa butunzi bwinshi igihugu cyacu cyahora gikoresha mu kugenda kutuzanira igitoro hariya hanze, bumwe bumwe buze buragabanuka, kuko tuvuga yuko izi ngendeshwa zitanywa igitoro hamwe zogwira zikaba nyinshi, urumva ko n'igitoro cyahora gisumwa hanze kice kigabanuka, bisigura ko ama devises leta yahora ikoresha kugira ngo ishobore kuzana icyo gitoro nayo nyene azogabanuka. Rero ahanini cyane. Twari twifuje muri Electromeca kugwiza mu mwanya wa mbere iyi moto yitwa Muravyo. Ni iyi moto mubona nicayeko, iyi moto yitwa Muravyo. Iyi moto Muravyo rero twashimye ko yogwizwa bivanye nuko igihe tumariye kuyisohora no kuyishira hanze abantu bakayibona, ni moto yakunzwe cyane n'abantu benshi bivanye ingene ibangutse, ingene yoroshe kugendesha n'ingene ata bintu byinshi isaba muri entretien yayo. Nkuko muyibona, iyi moto nta gitoro inywa, ikoresha umuyaga nkuba, iri rechargeable. Hanyuma nta mavuta ya vidange ikenera. Iyi moto entretien yayo ni entretien twavuga yuko ingana n'ubusa, ni ukuvuga nta bintu bindi by'amavuta ya vidange, amavuta yo kuvangana na essence nka kujya kw'izindi moto ikenera. Icyo ikenera gusa ni umuyaga nkuba, hanyuma umaze gusharija ugashobora kuyigendesha, ukagira ama courses yawe atangoranye. Rero twifuje yuko iyi moto twoyigwiza ku rugero runini bivanye n'abariko barayisaba ari benshi cyane. Tukifuza rero yuko muri Electromeca twaciye turaba uburyo dukeneye kugira ngo iyi moto igwizwe, dusanga ni vyiza yuko twofata abantu benshi barenze umwe kugira ngo bazane imitahe yabo muri Electromeca. Cyo gituma twugura ikintu bita actionnariat muri Electromeca kugira ngo haze abanyamitahe baze, tugire umugwi, hanyuma dushobore gushira uburyo hamwe, dushobore gushira inguvu hamwe, nk'uko bisanzwe bizwi kandi bivugwa yuko ubumwe bugira inguvu. Twashatse rero kugira ubumwe n'abandi bantu, hanyuma iyi ngendeshwa tuyigwize, dutume ko ibikoresho vya nkenerwa nk'amamoteri n'ibindi, hanyuma igwizwe, abenegihugu bashobore kuyironka ubwa mbere ku giciro ciza, hanyuma kandi uwo ari we wese yoshobora kugura irya yindi moto isanzwe aba ashobora no kugura n'iyi. Mu bisanzwe izi moto électrique canke zitanywa igitoro ubwazo ziba zizimvye cyane, ziba zizimvye cyane. Ariko niyumviriye ko muri Electromeca twabonye ko tubaye benshi, tugashira inguvu hamwe, tukaronka uburyo bwinshi, tugasha dutuma ko ibintu mu buryo bwa gros canke mu buryo bwo kurangura vyinshi, bica bigurwa amahera make, bigaca bishika ngaha bizimbutse. Hanyuma iyi moto n'igihe tumaze kuyikora ikaba iri ku giciro ciza gusumba aho ugura utuntu dukeya 10, 20, 30, ugasanga bije kuri détail, hanyuma bica bizimba. N'igihe rero tuyikoze bica biba kw'ibeyi ndende cyane, ugasanga umwene gihugu vyo mugora kugira ngo ashobore kuyigura byoroshe. Rero mu ijambo rimwe kwari kubamenyesha Electromeca ivyo iriko irakora muri uyu mwanya n'icifuzo naho ishaka gushika muri kazoza. Ikindi nacyo twashaka kubamenyesha nuko izi ngendeshwa tumaze kuzigwiza zikaba nyinshi, nuko twifuza ko tuzoshiraho ivyo bita ama station de charge, ahantu aba bantu bazoba bariko baranyonga izi ngendeshwa ashobora gushika igihe muri quartier abamwo atamuyaga nkuba wabonetse, agashobora gusharja. Izo station de charge zoba ziri mu bibanza bitandukanye tuzodezinya mu nyuma, zizoba zikoreshwa nayo nyene izuba, zoba ziri alimentées par des panneaux solaires. Rero nkuko ivyo navyo nyene biri mu migambi ya leta, vyaravuzwe mu nama natumiwemwo ku itariki 4 z'ukwezi kwa kane mu mwaka uheze, muri lancement officiel de la mobilité électrique ku rwego rw'igihugu, vyaravuzwe yuko iyo migambi na leta yacu iyifise. Murumva ko tuje kugira ngo dufate mu mugongo leta, twese hamwe tuje ku kivi kugira ngo iyo migambi ya leta ishobore kuja mu ngiro kandi natwe tubigizemwo uruhara. Rero iyo ni iyindi volet canke iyindi projet, ikindi gikorwa twifuza gukora muri Electromeca. Ubugira gatatu nuko muri Electromeca dufise ubuhinga n'ubumenyi bwo gushobora guhindura izi moto zisanzwe zinywa igitoro, tukashobora kuzihindura hanyuma zikagira moteur électrique, zigashobora gukora zikoresheje umuyaga nkuba, zitarinze kurindira gukoresha. igitoro. Hariho rero ivyo bita conversion, ushobora kugira convertissement, tugakonvertisa izo moto zisanzwe à essence zigashobora kuba moto électrique. Ivyo navyo birakunda. Hanyuma mu nyuma rero, bivanye n'uburyo ingene buzoba bwamaze kugwira, n'imodoka zisanzwe, izi modoka ntonto zigira transport za mataxi, agira transport ngaha mu gisagara, nayo nyene tuzoba dufise uburyo, turafise ubuhinga bwo kugira ngo dushobore kuyahindura ashobore gukoresha essence igihe essence ihari yabonetse, canke akoreshe umuyaga nkuba igihe essence yabuze. Ubwo buryo bubiri, imodoka ikaba hybride, igashobora gukoresha essence igihe essence ayifise, agashobora gukoresha na électricité igihe essence yabuze. Moto muravyo twakoze, igihe twayisharije neza ikuzura, ishobora kugenda ibirometero 60, 50 na 60 kuri charge imwe. Ivyo rero mugabo ntibisigura ko tudashobora kurenza ngaho. Birakunda, bivana na capacité ya batterie twashizemwo. Ariko ubu iyo izo turiko turakora ubu ni ibirometero 50, 60. Irindi banga twavuga kuri icyo kibazo ni uko hariho ibanga ryo kugendesha iyi moto, ku buryo bw'uko jewe ndashobora kuyigendesha igenda ibirometero birenga 60, wewe wayigendesha ukayigendesha ibirometero 50. Bivana rero n'ingene twayigendesheje. Hariho uburyo rero bwo kuyigendesha butuma uziganya umuyaga nkuba uri stocké muri batterie, n'ubundi buryo ushobora kuyigendesha ugasanga uwo muyaga nkuba uhejeje n'ingoga na n'ingoga. Abagendesha ingendeshwa zinywa igitoro nabo nyene barabizi. Urashobora kwakiserera kuri pédale, imodoka ikirukanka, ukagomeza ukuguru kuri accélérateur, ikirukanka, guma yiruka. Hanyuma uko wakiserera niko inywa igitoro cyinshi. Ariko iyo wakisereye ugakurako kuri pédale, imodoka ikaguma igenda utari kurakiserera, urumva hari igitoro kitaba kiriko kiragenda. No kwizingendeshwa nuko nyene, uko wakiserera niko uba uriko urakwega umuriro mwinshi muri bateri. Ariko wakiserera ukacurekura ikaguma igenda, hariho umuriro utaba uriko uravamo kandi iriko iragenda. Ni muri ubwo buryo rero umuntu ariko arayigendesha amenya ingene ahangira umuriro afise. Nico gituma ushobora kugenda ibirometero vyinshi bivanye n'ingene uzi ingene uriko urayikoresha, ingene igendeshwa, canke ugasanga umuriro waguheranye n'ingoga kuko wagumiye wakiserera kandi bitari binakenewe. Izi moto zigendeshwa zigenda hakoresheje umuyaga nkuba ni moto zidasohora ya ma gaz, iyo bita les gaz à effet de serre, bihumanya ikirere mu bidukikije. Rero ni ingendeshwa nyazo zikingira ibidukikije, ni ingendeshwa nyazo zikingira ibidukikije. Ari naco gituma, kubera yuko isi yose ubu yahagurukiye ikibazo ca changement climatique, izi ngendeshwa nizo zikenewe kugira ngo zigabanye vya vyotsi bihumanya ikirere bisanzwe bigwiriye cyane. Kandi izi ngendeshwa zinywa essence zikaba zifise uruhara runini mu igwiriranya ry'iryo myuka ihumanya ikirere. Igiciro cy'iyi moto ubu turiko turayikorera 5 miliyoni. Ni nka prix twavuga ko ari promotionnel, kuko ubundi izi ngendeshwa zitanywa igitoro usanga mu bindi bihugu igiciro cyazo ari inshuro zibiri ijya ngendeshwa yindi isanzwe nk'igitoro. Ni ukuvuga ufashe nka moto nk'iyi inywa igitoro, ushaka nk'iyo nyene itanywa igitoro, usanga uyiguze inshuro zibiri. Donc le prix iba ari double kenshi. Ariko twebwe iyi ku 5 miliyoni ni igiciro usanga kingana canke kiri munsi gato ya zirya ngendeshwa zinywa igitoro nk'izi. Izi ngendeshwa umuntu ayiguriye ngaha iwacu, tuca tumuhereza bwa mbere garantie y'umwaka. Muri uwo mwaka turashobora kuyimukorera atandi mahera tumusabye, uretse ari nk'i pièce nshasha agombe gushiramo yo kuramplasa. Yego, service après vente rero iriho. Ni kihe kintu mwatekanije hamwe bishitse nk'umuntu ariko arayigendesha umuriro ugahera? Niwe buryo mwateguye canke ibanga kugira ngo umuntu ashobore kwidepana, kumudepana abishitse ugahera umuriro ari mw'ibarabara? Murakoze cyane. Icyo kibazo twaragikemuye mu gushiraho ngaha tableau d'affichage yerekana umuriro umuntu aba afise. Ni ukuvuga kiretse gusa nyene kuyigendesha yasamaye, moto ubwayo iramwereka umuriro afise ingene ungana. Ni nka vya bindi uhora ubona no mw'ibarabara zigendeshwa zinywa igitoro. Akagira icyo bita panne bête, igitoro kikamuhererako kandi kuri tableau de bord yabonye ko kiriko kiragira gute, kiriko kirahera. Rero uretse gusa umuntu yoba yasamaye, nawe ubundi moto iramwereka ati umuriro ufise unganuko, hanyuma akagenda aziti umuriro ufise unganuko, akava muhira yasharije, canke ageze ku kazi, imbere ko ava ku kazi akaraba yuko umuriro ukwiye, agasharija. Kuko izi ngendeshwa twazikoze mu buryo bw'uko ahantu hose ushobora kuronka prise yakura isanzwe, aracomekako ugasharija. Ahantu haduga biroroha ko umuntu ashobora kuyikoresha vyoroshe mu gihe itafise vitesse? Bo izi ngendeshwa ngaho i Bujumbura nta hamwe zishobora kugenda, aho i Bujumbura nta hamwe zishobora kugenda. Gusa bivanye n'ubushobozi bw'imoteri tuba twashizemwo, irashobora kutaduga ruguru mu misozi. Ariko kandi umuntu aje muri Electromec akatubwira ati je nshaka munkorere imoto iduga mu misozi, turayimukorera. Ni question yo guhindura la puissance ya moteur, tugashyira moteur ifise ubushobozi bwo kuduga gusumba ivyuma dusanzwe dukoresha izi moto. Nk'imoteri tuzikura hanze hamwe n'ama accessoires yazo. Amabatiri, nta mabatiri dukora, nayo nyene nayo tugurira hanze, uravyumva. Ariko ibisigaye, ama châssis, châssis yose, donc ibi bya ferraille yose, ntwebwe tuvyikorera ngaha. Dukoresha ivyuma tuguriye ngaha, tukabikata ku ma dimensions twifuza, tukabiteranya, hanyuma tukabiha forme twifuza, bikagenda neza, hanyuma imoto igahagarara. Nk'akarorero, nk'iyi mubona ngaha, iyi ni châssis turiko turakora ya moto Muravyo. Iyi mubona ngaha ni châssis ya moto Muravyo. Iyi nko mu misi, nko mu ndwi imwe, izoba imeze nk'iyi mubona nicaye ko ngaha. Rero amapine ni najya amapine nyine asanzwe, ama jantes najya amapine asanzwe niyo dukoresha. Ariko imoteri, ama accessoires, ama batterie byose ivyo ni ibintu tugurira hanze. Bo intambamyi twa duhura nazo, ubwa mbere ni intambamyi z'uburyo, ari naco gituma mwumvise yuko twuguruye icyo bita actionnariat kugira ngo igikorwa tugiterure turi umugwi, hanyuma iyo ntambamyi y'uburyo ishobore kuva mu nzira, dushobore kuhingura ibintu byinshi nkuko tubyifuza kandi nkuko bene igihugu ariko barabidusaba. Hanyuma ikindi gikurikira, nk'intambamyi rimwe rimwe ikunze kwigaragaza, atari imisi yose, nuko twebwe nyene abene gihugu, twebwe nyene Abarundi, biratugora kwemera canke guha agaciro ibintu bikorewe ngaho iwacu. Iyo nayo n'iyindi ntambamyi. Ugasanga ntitubihurumbire vy'iwacu, ugasanga dushatse guhurumbira ibiva mu mahanga, kandi mu by'ukuri ugenzuye ukabiraba wosanga ivy'iwacu binakomeye kandi binakora neza gusumba ivyo vy'imvamahanga. Akarorero ni imoto tumaze kwakira ngaha zakorewe hanze, mugabo zikaza zifise utuntu tubona yuko tutagenze neza, mwe tukadukosora, hanyuma bene zo bakazigendesha. Rero nico ahanini nivyo. Ikintu dusaba rero abariko baratwumviriza, canke tugasaba ubutegetsi, abaturongoye, nuko bodufata mu mugongo, hanyuma tugashobora gushika kucyo Abarundi batwitezeko, aricyo kuronka izi ngendeshwa mu buryo bworoshe. Ndiko ndavuga iki kubera ko hamwe tworonka uburyo bugwiriye, hanyuma ibi bikoresho dusanzwe dukura hanze bikaza ku bwinshi bitubutse, hariya tubigurira tuca tubigura ku mahera make. Kuko ntumye ko nka konteneri y'imoteri, sindayigura cyo kimwe nuko notuma imoteri 10. Iyo kontineri rero ikiza ku giciro cyamaze kuja hasi cyane, ku buryo bw'uko n'iyi ngendeshwa tuyikoze ikija ku mahera make, ugasanga wa mwene gihugu nawe ahatoreye akoyoko, biramworoheye kugira ngo ashobore kuyironka. Icyo ni kimwe. Hanyuma ni ibijanye n'impusha. Leta rero yotworohereza kugira ngo nk'abantu basanzwe bafise baronse izi ngendeshwa baziguze, bakabaha ubwo burenganzira bwo gushobora gutembera hose ngaha mu gisagara, na cane cane mu ntumbero yo kugira ngo n'abandi bene gihugu bazijukire, bahimirizwe, babahereze ama avantages yotuma. Abandi bijukira izi ngendeshwa aho kugura zirya zinywa igitoro. Ubwa mbere, ikibazo ca mbere ni ikibazo c'imitahe. Ubu imiryango iruguruye, uwifuza kugura imitahe muri Electromeca, imiryango iruguruye. Hari imitahe 500 iri kw'isoko, kandi umutahe umwe ugurwa amafaranga 1 miliyoni, 1 miliyoni. Ushobora kugura umutahe umwe canke imitahe myinshi, kavana n'uburyo uba ufise. Rero kuri icyo, imiryango iruguruye. Uwifuza kuza kugura ama actions canke imitahe muri Electromeca arahawe ikaze. Hanyuma iyo umuntu ubu agombye ko tumukorera moto, azana avance. Amaze kuzana avance, akariha avance yiwe, ariha kuri banki, hanyuma akatuzanira bordereau, tuca dutangura kumukorera moto yiwe. Inyuma iminsi 30 tuba tumuhaye moto yiwe. Hanyuma rero hariho nkumbure abo bantu bokwifuza kuza kugira ama commandes, bakaza kugira ngo nkumbure bagire n'ivyo basiguza ku biro vya Electromeca, ni kuri Avenue de l'Amitié, numéro 10, ni muri Galerie Blessing Market, en face ya building ABC. Hama ngaha naho aho mudusanze kuri garage yacu ni ku Mutoyi, ni hambavu ya Mutoyi ngaha kwijabe, ni ahahora ex Sefa, ahahora hakorera Sefa. Abantu boca bahatora byoroshe. Ageze noneho ku Mutoyi, arashobora kuca atwakura, tukashobora kuvugana nawe. Twavuze yuko mu migambi ya Electromeca, izi ngendeshwa zima uko tuzigwiza niko tuzokereya ivyo bita ama station de charge. Izo station de charge zoba ziri ahatandukanye ngaha mu gisagara, mu bice bitandukanye. Hanyuma igihe muri cité atamuriro wabonetse, iyo station de charge yo ntizobura umuriro, kuko izoba iri alimentée par des panneaux solaires. Muri ico gihe rero urashobora kugenda gusharija aho hantu atangorane. Hanyuma iyi moto muravyo uyisharije ikuzura, nta mafaranga ashika 1000 ukonsoma y'umuyaga nkuba, nta mafaranga ashika 1000 ukonsoma y'umuyaga nkuba. Hanyuma ukaca ugenda vya birometero nababwiye, hagati ya 50 na 60. Ugiye kugira ibiharuro no munsi muri déplacement aho bigeze ku kilometero, muraza amafaranga no munsi barihisha ufashe taxi canke intuzeye. Rero amafaranga ari munsi y'1000 ugize charge, nibaza ko atangorane nimwe irimo.